Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang rat aphan kether ingtonnon pu Hangtaramsi APHLC asong atum sit-in demonstration asai kedeng. Diphu pini Thangthang niphai 13 arni Diphu arongsopi Diphu Post Office adung along arnisi apharman APHLC Central Committee atum pen ingsamjin pen sit-in demonstration asai kedengpo. APHLC Central Committee lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kaningjepon ke BJP asong jasemet pet Tuliram Ronghang kejapon aparty rat aphan kether kehap ketheng kechok kidnap phone pen kether lahai kaheno asai kejapon ke CEM Tuliram Ronghang pusi arbokpo. CEM Tuliram Ronghang nangli-ot nanglidur isi pen isi neli rat angno peklangponpo. Charjutha lapen rat det ta neli kapaklangpon alam ahok ma ahok he. Kachetheng kachechok hemrit me kachekai ha ASDC ahut ason klempon nangne pu kehangkong ke arjulongverlo. Seta non lahai a-ot adur kaheno an ke CEM Tuliram Ronghang pensi keklempo. Tangte APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pherangke athengno pen kaningjepon alam arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. To, pini dak Diphu rongsopi angbong along APHLC asong pen dak sit-in demonstration kebipon ke jasemet pet ke theni. Ethe abangke BJP lo lapen CEM kejapon atin Karbi Anglong atum, Karbi Anglong arlo gundagiri mate gundaraj mate jakong thurphut pen rat aphan kether kehap halabang ington nangji. Lahai thelo lapen theni abangke alanglitum jakong kethur angdeng kelit lapu-an lo, non abangke bang ahem arlo ludam chok pen so arlo aphan ta man pithekthedetlo lapen osomar aphan anta latum kapaphere halapu-an angdeng anta alanglitum damjuilo. Laso apotsi pini athepi pen itum laso athepi an pensi laso sit-in demonstration abangke biponlo. Nelitum ahokpet abangke pini candle light vigil mate milur ot dong pen nelitum thang aslogan hanghepin pensi lapu armu chejengponpo, isi monsam atomon keponji aphansi pini jasemet pet permission kehang. Seta aron ke-or atum police administration atum kopi tong kamathalo ne, hala candle light vigil abangke nangpadolongle. Oh, monsam abang tongkar i-elo ne kopine labang chinidetlo seta sit-in demonstration abangsi nangpironglo. Nelitum jasemet pet kamatha abang lahelo. Hala BJP atum kipu abangke nanglitum jongsi mephi kailo pulo tangte nelitum ansose klemji pusi nangchingbaidun. Chepate thurong. Lasi nelitum mathalo lapuson chingbaibom pulo tangte le ko-anlo kele pulo ke. Lake hamphang atum aphansi lake nahokji. Lasi nelitum mathalo tonte chok. Nanglitum jongsi lason mephi kachekai kadokave abangke nangchingbaidun rongji pulo tangte nelitum abang klem kelo hala abangke. Monsam abang ri thurongpo nelitum abang. Ante monsam jongsi do nangji pulo tangte kosonlo monsam doji ke? Monsam do nangji pulo tangte kether kehap avedet nangpo. Non neli pini rat aphan pachini ingtung, nelitum a-list kachesalam do. Neli pachini ingtung. Jasemet pet CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atum batai ko-anlo. Rat aphan kether kehap mai kipidun batai ko-an ma neli thanpon ingtung. 2022 aningkan BJP klembangphu atum ha Dongkamukam Phankri arong along alanglitum BJP klembangphu atum APHLC asai hem along chair peheno lap henglap. Lake mesenlo ma? Lapen adunthu abangke Rongkuru along APHLC office along abang, dak abangke nelitum office kaparjapjipo anujok along si kechak abor do lapen ta anijok pen amat ha asi kechak abor pen ma havar phit. Lapen adunthu abangke Chongkan along APHLC asai hem abangke me kaichok. Langsudu along me kaichok. Komatlo klem ke lake CEM amethang ahomosti arlo Bithung arlo lahaihui non neli Phankri arong Kuthepi, Langsudu, Chongkan, Rongkuru lahai ke lake Bithung arlo saisilo. Lapen CEM akehai alangli methang thurphlut pen phone pen kether lake Akehai Sipson Hanse, akehai Samson Teron, lapen akehai Samsing Hanse. Lake neli le kaningje chot kali. Laso a-phone recording ke pini jok ta arjulong thailo. Lapen ako dothulang. 2024 aningkan, pining an, chuning aningkan. PGR, VGR aphuthak, armu kachejeng ahut CEM amethang thurphlut pen, hor araki pen, rat angbong, rat achatai, rat angno kether kehap ma aphanlo, labangke akehai Litsong Rongphar, lapen akehai Samuel Terang aphan, lata rat theklong hur, neli le kaningje alam kali, APHLC le kaningje alam kali. Lapen anpar KSA Inglongpho asai hem athengno, Barnabas Killing akehai aphan, ajo apor, jirlo apor, thurphlut CEM amethang damphlut pen, kether kehap dam. Lata neli le kaningje kali, lata rat theklong hur lata, CEM amethang thurphlut si lata eklem, lapen dothulang. Kidnapping. Gobinda Rongpi ha Bithung arlo, alangli aphan ta, nepchek si, kether kehap pensi, J.I. Kathar akehai si 20,000 tangka pisi, amuvang be lam kapaningje pu lapuson ta alanglitum kether kehap pensi video selam bor-idet kidnapping pen. Lapen dothulang. Kursing Timung aphan ta pa-kidnap toi. Lapen dothulang. Vomu Atar along, Karbi Rongsopi along, Ingchin Langso along, Bihenru along, Rongkuru along, Hanthor arong along, APHLC atum ingsamjin pen mei kebi along kepridun komatlo klem ke, lata CEM akehai Tuliram Ronghang kejapon a BJP atumlo. Lapen dothulang, CEM bungalow arlo, CEM bungalow arlo kechok ketheng alam ta itum chini. Lake open secret. Keklem ke ha arlo mene sita jok ta chini. Ante non adunthu non kejutsi abangke kopilo klemthu abangke ha bang ahem arlo ludam choksi kether kehap kechok ketheng dam. Anparta Sangpi Rosmalin Ronghangpi aphan anta latum abang papotekangdetlo, lapen hala asomar aphan anta paphiretekangdetlo. Ante lapu-an klemthai aphi APHLC atum ke chechak rong nangpo ma, doklip nangpo ma? Non neli pini karju kangtung abangke BJP aphan det kali, neli karju kangtung ke pini Karbi Anglong arat, Karbi ahamphang along kethe keding kethek kere song kachari jali atum aphan an neli karju kangtung ke, ilitum kopuson a-Karbi Anglong lo kekim kangtung ke, koson ahamphang lo kekim kangtung ke. Jakong do aling chedong thorthor det nang ma, jakong kedo aling chedong rere det nang ma? Son pulo tangte mo anisi jakong along neli tahai, mo anisi jakong along ke nangli tahai. Neli kedo ahut nangdong re nangpo ma, nangli kedo ahut neliphan nangdong re nangpo ma? Lason ahamphang ma tumi kimpo ke? Lasi pini ke Karbi Anglong hamphang kedo-an aphan nelitum ahin pen kachiningri ke lahelo. Nahok adet along ta rat chari asong kaprek kaprek doji. Chedan nang. Neli kipu abangke pini BJP asong no, Congress asong no, ASDC asong no, jar asong no. Chedan nang, seta lamthe pen neli puji ke. Lamthe pen chedan nang. Pini APHLC atum konatlo kechokche kelele lamthe pen nangpunon. Nangchesong non, nelitum arjui, nang criticize non, itum arjui, nangchethak dunji. Seta nangkechok nangketheng halabang itum chechakche. Nangkether nangkehap halabang itum chechakche. Pini Karbi Anglong arat ke APHLC aphan neli ahin pen kipu kangtung ke choro, ta choro angdeng ta do nangji. Pi apotlo choro nangji pu abangke, Bithung arlo longkep mei nangphidun dak, office mei nangkaipichok, inghoi chair nangpaheno pithai ta pini arni APHLC atum chechok chetheng unde. Pini chechok nang chetheng nang pute nelitum ta along, nelitum along ta monit do. Along pen along adim ke APHLC atum si dak ke monit ong munak adim do. Hadak ke te la BJP doni don thom aphan ke dongrep nangpo ma ante. Langplot nangpo, chode nangpo ma nelitum ke ante. Halaso angdeng nelitum damde. Pini rat aphan kethan kangtung lahelo. Pini APHLC atum ke laso arpu si kedeng. Nelitum arpu kedeng abang lahelo. Hamphang along kachechok kachetheng avedet nangpo arpu si kedeng. Nelitum le chechok undut puson pini Karbi Anglong along me chode di. Ha 1986 ningkan 1996 aningkan ason kachechok kachetheng hem rit me kachekai don rap korte muti kachedamde chevangve halaso angdeng nanglerokji. Pini APHLC atum ta dodun joije puson te. Lasi Karbi Anglong arat ta munthi iktha, nelitum kachechok dundedet, kachetheng dundedet abang ke lahelo, hamphang mesen nangji. Kachechok, kachetheng, kachephlak avedet nangji pu ajoine si nelitum ta dodun klip. Lasi nelitum lapuson abang ke chechak vet un-elo. Don atum, rap atum. Lason lo ke ingsamri, ingsamdem pen ke dodun ver un-elo. Lasi Karbi Anglong arat along kethe keding kethe kere aphan chiningrilo. Lapuson rat aphan kether kehap kechok ketheng abangke gundagiri abangke ington nangji pura hamphang along kethe keding atum anta ningje hur asonte mesenji. Neli APHLC aphan support nangji pule neli pu kali hamphang asong aphan. Seta gundagiri pu abangke jok asong pen le klem seta hala abangke itum pinrem nangji. Kali pulo tangte pini neli penap nangli penapdik komatong puji ne hala itum si pu thekthe. Lasi pini athepi dak sit-in demonstration kedo abangke lahelo theni alam. Ethe abangke CEM Tuliram Ronghang kejapon a BJP pen Team Karbi Anglong atum gundagiri mate gundaraj mate jakong thurham pen kether kehap kechok ketheng abang ington nangpo. Ethelo. Lapen theni abangke bang ahem arlo ludam chok pen so-arlo aphan aman arkan pet lapen asomar aphan ta kapaphere atomon apajap abang ington nangpo. La theni ajoine si pensi dak pini itum sit-in demonstration abangke padoponlo. Sarthe Phangcho alongle Dongkamukam Revenue Circle ahin pen pi pajirponetlo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Huru Matikola arong Don Bosco Higher Secondary School adunghet Sarthe Phangcho alongle Dongkamukam Revenue Circle ahin pen pi pajirpon. Thangthang achiklo niphai 13 ningkan 2025 arni Karbi Anglong District Dongkamukam Revenue Circle ahin pen Sarthe Phangcho alongle puthot pi pajirpondet aphi pini Kheroni Don Bosco School adunghet kedamtang niphai 25 Phaikuni achiklo ningkan 2024 arni eviction det pen aphi pini an chiklo jonthom plengdet aphi ansi puthot amethang alongle along hem chikimpon longlo. Labangso along penang an song along klembangphu atum chetongdun. 24 Plus Organization Advisor Litsong Rongphar, abarim KSA klembangphu Rabindra Rongpi, JACAS Advisor Khorsing Teron, Anthony Tisso, KSA HRC, lapen KATSSA asong amaiphu Samson Ingti, lapen rat sai klembangphu Bikrom Rongphar atum chetongdun. Lapen ongdung KSA klembangphu atum chetongdun pen hem anujok sompo. Lapen Sarthe Phangcho asopo amunpi atum pen Team Karbi Anglong kachari atum aphan ning aklong kachoro pajirpon. Bangso alongle kedamtang ningkan 30 pen nangchesongdet pen non apor Karbi akhei isivet mate eklaivet kedo pen kachesong ajok Karbi Anglong Autonomous Council pen atoi piponsi Sarthe Phangcho alongle eviction asai kedengpon thek ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kachoro pajirpon. Kheroni pen nangkelo abirta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Lasi ahoklo non ili prangjong Rongphar asangho lapen Rongpi asangho kadokave alam thanlo PGR, VGR lapen Karbi Anglong along alongle alam ke. Lasi don atum pini ladak West Karbi Anglong pulo ladak Phelangpi along det lapuson alam ke kali. A Karbi Anglong along amatsi bang akhei atum abangke nonke nangcherai-ik thiplo. Nangdopi thiplo. Lapotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum kachiklem nangji abangke ilitum aphan a right, ilitum aphan jakong nangkepi, ba ilitum aphan kachesong hatiar nangkepi tang do. Je Indian Constitution along Sixth Schedule pu ilitum aphan nangpipilo, labangso along sitame Assam Land Act pu. Assam Land Act 1886 along ke Tribal Belt and Block pu ilitum aphan ithik pi pemelo. Ladak abangke je dak indigenous people atum, ladak ke tribal atum si dolong chotji. Hadak ke tokdaklo, lapen ilitum Council Land Reform Act along tame 1979, lapen 1981, lapen 1951. Karbi Anglong sitame labangso Land Reform Act ke toktan dolo. Lapusi pini rat akachesong labangso along abangke pini ladak song atum kachingrum lale keklem nangji lapu kali. Lasi nelitum labangso ahin pini nanglitum media athengno pen kipudun kangtung abangke itum Karbi pu. Karbi akhei kedo-an, inglong atok ano kedo-an a Karbi atum ning isi isi, ilitum alongle phelang, bang parok kona mana, aron ri pen nangcherai pi bor-idet, aron ri pen nangdopi bor-idet. Ilitum aphan jakong horang pen nangkether nangkehap pen, ilitum longle phelang nangkechiraipi thip. Labangke pini ilitum Karbi atum an ning isi dosi imek prang nangpo. Ilitum alongle phelang apo abang si nangchiraipipo. Ilitum kechehangji ajakong do. Lapen council atum sitame labangso aron langsi je Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong do. Lapusi haladak ketok ta do je Karbi atum Karbi Anglong alongle ke Karbi atum si hemphulo. Pulo tangte pini bang Parokona Mana aso atum ke itum aphan ilang plot Karbi pu de. Pini council atum hai itum sorsar dam thai ave. Council atum ta Karbi lo. CM ta Karbi lo, MP ta Karbi lo, MLA ta Karbi lo. Apotsi nelitum kachiningri abangke jitu khei Karbi pu amen pen lapen longle phelang amen pen ke ilitum dhorom alam abang van nangnelo, lapen party alam abang van nangnelo. Ladak asong chivan nangnelo, dhormo lapen party pathethepin pen Karbi pu labangso ning isi kedoji aphansi nelitum chiningrilo lapen labangso longle phelang abangke nelitum non labangso kachisong atim abangke lasonsi chiningrilo. Nelitum chot lapu kali, solangdo Karbi Anglong arat do-an setame non abangke mek prang nangpo, labangso kachisong along abangke ilitum pangtang nangpo, longle phelang abang chirai thipji aphan. The jasemet abangke nelitum la penang atum Karbi atum party song dhorom chipu nangne pu halaso athe pi-en pensi Sarthe Phangcho pu, Sarthe Phangcho pu ahem alongle pu anparta Phangcho hem pu halaso Karbi Karbak aso pu Phangcho hem pu halabangso alongle pu halabangso Karbi jasemet pet pu party song dhorom chipu nangne pu ning isipet pen kachesong kachingri halabangso angthek pen ningkan phlikep chesongdet pen dak Phangcho hem alongle abang eviction klem ponlo. Lasi hala eviction klem pen chiklo jonni aphi pini puthot ladak nujok kesom hem kachikim asai abang dak dengponlo. Laso aphrang pen tame ladak hem kachikim aphong aphong tame ladak hem kaparu pen chinglok kaprek prek kapasiksak pen ason monglam do tame non aphong phong det abangke Karbi atum thurpak ajoine pen ma kaprek nangkapasiksak dun nangkhamkhe dun pu abang halaso avepin pen non ma non det abangke ladak nujok abang som longpon, sompon longpon pamelo. Lapen anparta tame dak Sarthe Phangcho atum tame ladak Phangcho hem atum tame methang hem chikim ponlo. Lason thotsi dak Karbi atum aphan panongsi khei isi ning isi dhorom isi party song dhorom chipupe pin pu halabangso kachipu halabangso kachepathe pensi pini ladak ilitum club ahem tame ladak itum abang isi anujok abang somponlo. Ladak abangke party song dhorom chipupe pin pu halabangso athe pi-en pon masi ladak isi a-club ahem dopo. Laso club ahem abang ladak badu abang pu tame ladak ke dak isi aboha asonsi manpo. Kachingki kachethan kedo kethak kachingvai isi aboha asonsi ladak nangmanpo. Lasi ladak club ahem kikimji aphan tame dak Phangcho hem asor pen isi kachesong khei aphan panong pensi Karbi aphan panong pensi isi ahem abang ladak anujok pen pini somponlo ladak pen. Lasi isi pen abangke ladak ning karong pon abangke isi ning karong isi pen katherak. Ning karong pon abangke ningkan phlikep aphi pen anujok abangke itum som longlo lapen alongle joklo. Lapen laso along abangke Team Karbi Anglong kachari atum aphan tame nelitum ahin pen chorolo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kehai pen chenglok, ari sangho atum aphan tame laso alongle kejok abangke nelitum chorolo. Tame lapen anparta isi katherak meme abangke pini edonvet alongle kapajokji aphansi nelitum ningkan phlikep chesong nangkok. Lalo ma Karbi Anglong Autonomous Council jakong. Halason thotsi pinon Sarthe Phangcho alongle adung het tame ladak komane Dera hem alongle do. Halaso Dera hem alongle tame bang parok cherai bor-idet. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a-board chairman akehai Dhonsing Dera alongle tame ladak pini Phelangpi krongthom along mate main market alongle mate dak pini board chairman kikhi bom mate dak ruling along kedo bom abangphu alongle cherai pidet ana pini longle chepajok thekthe. Hala ke isi katherak meme alam. Mate council atum ajakong la-an vetlo ma mate. Halaso apotsi itum rat atum thurpaklo si halaso rat kethurpak pen abangke rong aso rat aso kethurpak pen abangke chu kedamtang tame itum Diphu along Teron hem lapen Ingti hem alongle abang itum hadak abang nujok somponlo, pini lethot tame ladak la somponlo pen Karbi Anglong atok ono lapuson dolang, longle konatsi longle alam kiki do ma haladak abang lapuson nujok sompon bompo, longle cherai pon bompo, lasi halaso along rong rup kedo Karbi atum an kachini chethek atum an abangke anuttin ta thurpak pen lason karjap thibi aphansi pachinilo. Karbi Anglong alongle cheraikom peme thekthe pulote keverji atovarsi dambomlo. Thangthang niphai 12 arni kangsam porphai 6 apor Karbi Anglong Territorial Social Security Association Manja methang asai hem along pherangke amei ingnisi Karbi Anglong alongle kekonbom lapen prapjin pen kacheraikom thipji aphan pherangke amei along pen solangdo Karbi arat aphan pachinipo. Pherangke amei along KATSSA Hamphang amaiphu Samson Ingti pen lamthe kepachini ke Karbi Anglong pen akaprek adim ke Karbi atum aphan longle kepenongpi avelo. Lasi methang alongle phelang cheraikom thip nangji pusi arni ke-ong penta chesongbom vangbomlo. Angtan pen kevang kebe keche aso atum Karbi Anglong arlo aron atang thangnat kachini kave pen longle phelang chenamsi dothak bomlo. Laso ajok non apor ilitum along ahut pen ahut soluk sodak atomon dokok titilo. Lasonsi nini nithom aphrang birta kepeklang along pen kethekponlong Meghalaya MDC akilik apharman Karbi Anglong arlo vangsi vote kerek amei pedolo. Karbi Anglong adui ahoi along kedo Khasi akhei atum Meghalaya along tame citizenship kedodunkok ajoksi non apor lapuson nangklemlo. Lasi non apor Karbi Anglong Autonomous Council atum kamatha keparsik nangji apor binonglo. Lapen Karbi arat atum tame kacheroktok pen kedo nangji akenangsot aporlo. Meghalaya MDC akilik apharman Karbi Anglong arlo vote kerek amei nangdokok aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council atum thangnat alamthe kachepaklangdun dedet ke isi kamanghu meme binong. Mate give and take policy along kachekroidun kedokok ajoksi lapuson apor ta ingsamrilo ma pusi rat atum aning kebi dokoklo puta ningjepo. Ajirding klui pen KATSSA hamphang asong pen Karbi Anglong alongle cheraikom thip nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council aphan than pachini bomlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen longle kecheraikom aron mate Land Act abang chirip thip nangji lapen aron abang patepek nangne pulo. Mate patepek nangne pusi pachini pon bomlo. Lapen penang an hamphang asong atum tame kachesong lapen pachini bomlo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council atum karjulongle kachekrongdet ajoksi aphong aphong Karbi arat kesung chetong nang bomlo. Lasonsi PGR VGR along alam ke along tame methang adim methang alongle pu kachesong dam ajok Karbi atumsi areng ahu sonanglo. Lason thakthaksi Nagaland adui ahoi along tame APHLC NGO atum pen Karbi Anglong alongle pu kethan dam ajok areng ahu sonanglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen longle aron ot thipthe le pute kevangjilang arni tame lason akesung chetong bompo puta pachinipo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen prapjin pen longle aron ot thip nangji lapen kebe keche aso atum longle kepacherai longledetji aphan Inner Line Permit selamvek nangji pusi pherangke athengno KATSSA amaiphu pen pachinipo. News report, Karbi Anglong News Channel. Non Karbi Anglong mate ilitum methang alongri along, longri longpat methang elongle phelang cheraikom nangji pura ajirding klui pen penang an kachesong bom bang bom nangdolo. Angtan pen kevang akhei atum ilitum Karbi Anglong along kopi koson aron ma atang ma lahai langlepin pen alangtum kevang pen nangkecherai thip along along penang an Karbi Anglong along labangso suluk sudak atum non kejam thanglo. Lasi pini pini ve sitame nelitum labangso amei tongsekot pen non kangting kachekom apor nelitum kachetong pen rat aphan kepachini kangtung nangkok alam kita lapu-helo. Atumi apor pen ilitum, nangtum la news lo, birta kapachetak along pen itum ta theklonglo, lasi isi ning keduk ta duk. Meghalaya ahin pen bang election ji pura Karbi Anglong nangchok. Emethang akut alongsi bang nangkekan. Methang Karbi Anglong alongsi nangkedosi bang ke methang campaign aphan. A-election ke Meghalaya amonit nangkedo, nangkereng, ahem arit nangchikim nangkedo, ningkan pharo pharo, ningkan pharo pharo ke kakamai, kecho, kereng-i ke Karbi Anglong. Sitame pini theklonglo haladak Karbi Anglong lapen Meghalaya border along ke. Bang ke haladak non election ji aphan lapu Karbi Anglong alongsi vote kerek amei kebi. Pulotangte ahokpet abang ke har puke Meghalaya a-citizenship pinaro. Jongsi latum hapu a-voter a-rights avedet halapu Meghalaya voter kali puson te pini ladak Karbi Anglong nangdo choma Khasi atum aphan ke campaign vang ra hapu vote kejokji aphan churek relo. Pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum kematha nangji, kepangchim nangji, non apor kechelang nangji akenangsot. Lapen lake ilitum council aphan puchot lelo, lake amuka Karbi aphan lo, ilitum Karbi akhei masi ilitum ke labang ke kachirok tok kedo nangpo, kachijong apor ke kalilo. Lake party alam abang ke vangvedetpo. Lapusi ajan unta Karbi Anglong kachari kethe keding abang ke council ajakong pensi charilo pusi council atum prapjin pen labangso adui ahoi lapen ajuding klui pen ladak give and take pu alam ta klanglo. Ladak ahokpet Meghalaya aphan tong kehodaidetlo ma? Kehodaidet pen ajok tong council atum non abang ke chelangdun pronglo ma, labangso rat atum karju meme alam nangdokoklo. Laso pachetongsi nelitum KAKSAHA hamphang asong pen setame ajuding klui pen puponlo, longle phelang methang longri longpat chiraikom nangji le pute council atum methang Land Act amokha abang ke chu-ot thip nangpo. Rules abang violation nangnelo pu abang ke ajuding klui pen ta akaprek kaprek ahamphang asong ta pubomlo, dabibomlo, chisongbomlo. Bonsitame council atum kopine karju kangtungte mane karju bui pen ajok pini ke along along ghotona lo. PGR VGR along methang alongle, netum alongle pu kachijong dam ajoine Karbi atum si areng solo, ahu solo, sing chelang nangsetlo, avi bulo. Lason thakthak ako Nagaland border ta kedamtang la NGO pu APHLC atum sitame border methang lo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.